bilmeyim, şimdiki zamanda ya da yüz yıl evelsi peyda olğan şey degil. O bizde asırlar devamında olğan bir şey. Misal içün, bugün de bugün Hansarayğa barsañız, anda da körersiz, sandıqlar bar. E, ve o sandıqlar bir zamanları Bağçasarayda ya da Qırımnıñ başqa şeerlerinde ağaçtan yasalğan sandıqlardır. Asıl bir, bir zamanları men pek arz ete edim özümde bir sandığım olsun, çünki qayda barsañ, qartlarnıñ evinde er kezde sandıqlar bar edi. Ve o sandıqlar öyle bir tılsımlı bir şey kibi körüne edi, çünki bile ediñ, içinde pek meraqlı şeyler bar. Men sandıqnı böyle biraz populârlaştırmaq isteyim, onı daa çoq tanısınlar, sandıq ne olğanını. Ebet, böyle balaban raflar, dolaplar bar, şeyler qoyasıñ, amma sandıqnıñ yeri başqa.